Horas ma di hita pinompar ni ompungta, Silahi Sabungan siualu turpuk, na marojahan tu Silahi Nabolak. Horas. Di borngin on, di ari na uli, di borngin na marsangap on, nunga rap udur hita di inganan sekretariat parpunguanta parsaoranta, i ma inganan di hita na marsiajar di sude adat istiadat ni hita Batak. Di borngin on, poin na porlu sibahasonta di adat ni hita Batak i ma ulaon tardidi dohot pasahathon ulos parompa. Alani i antong, talean ma rohanta, asa tapaihutihut ma materi na pinasahat ni narasumberta, asa taantusi on termasuk ruang lingkup di ulaon kecil gelleng alai mangkorhon do on tu hita Batak. Talean ma rohanta di hita na marhahamaranggi, asa pinasahat ma tu amang tua niba, Abang Pani, sian paidua ni suhut, abang niba, Bapak Sigresma sian hulahula. Jadi, dos ma rohanta, langsung ma hita annon diuduti ma muse tu samping on, alana adong do annon muse disi sian dongan sahuta, boi ma annon ta-cover manang na ta-handle sian sabolahan birang ate. Alana hita kok agak asa tetap annon terkondisif. Jadi mauliate ma, tamulai ma parsiajaranta, pinasahat ma tu abang niba, tu Abang Pani. Sian paidua ni suhut, baru tu abang niba Gres, songon sian hulahula. Loloan na marlas ni roha, di hita na mardongan tubu, ra ianggo sian hita, ndang adong be sipaimaon ate. Songon i ma nang di hamu hulahula nami, tulang nami nantulang, tulang rorobot nami, beha raja nami. Nga boi mulaanta, manang adong dope sipaimaonta? Langsung. Jadi, di ari na uli, di bulan na denggan, apala di sadari on, anak nami pahompumuna, beremuna si Ucok, nasogot nunga manjalo pandidion na badia marhite naposona ni Tuhanta di gereja. Mauliate ma tutu Tuhanta parasi roha i siala nunga gabe parjambar ibana di harajaon ni Tuhanta. Alani las ni roha nami, las ni rohanta, hupatupa hami ulaon on. Raja nami, ala naeng mulanta ma ulaon on, tarsongon on ma konsep sian hami. Molo tung adong na naeng sipasahaton tu pahompu beremuna, asa parjolo ma dipasahat raja i hulahula nami, laos i ma annon songon dalan nami pasahathon sipasahaton nami na laho pasangaphon hamu raja nami. Beha di rohamuna raja nami, tiroi hamu hami. Horas ma jala gabe. Mauliate ma partingkian on na dipasahatmuna tu hami amangboru. Songon i ma di hamu pamoruon nami, lumobi di hela, boru, songon i di pahompu niba si SMT. Dison hupasahat hami upa-upa, i ma dengke sitio-tio. Asa sai tio ma antong panggabean parhorasan di hamu. Dengke simudur-udur, asa sai marudur-udur ma hamu mangoloi angka ngolu-ngolu siap ari laho pature-ture pahompu nami on. Sai saur ma antong ibana laho jumjungon. Jumujung. Jumujung goarna i. Imbur-imbur magodang sahat saur matua tumpahon ni Tuhanta pardenggan basa i. Botima. On pe inang di ho hamu amang hela, sai tangiang ma baen hamu ondolan ni ulaonmuna, hipas hamu jala didongani Tuhan nang di na pature-ture pahompu nami on. Jala tu ibana pe antong dohonon nami ma, dangka ni hariara ma tanggo pinangait-ngaiton, simbur ma ibana magodang tongka panait-naitan. Tubu ma tambisuk. di dolok ni Sipoholan. Sai anak na bisuk ma ibana, anak sipatujuloon. Naung 11 jumadi 12, sai siboan sangap ma ibana jala siboan tua. Botima. Mauliate ma rajanami, di angka na uli na denggan na pinasahatmuna tu hami, tarlumobi ma tu anaknami, i ma pahompumuna. Saonari pe rajanami, naeng ro ma hami pasahathon tudu-tudu sipanganon. Boha rajanami, nunga boi hami ro? Na uli amangboru, nunga rade hami. Songon i ma di hamu haha parhundulnami, suang songon i nang di hula-hulanami. Asa rap ma hita manjalo tudu-tudu ni sipanganon sian parboruonta. Dos ma rohanta, naung rap manjalo ma hita disi. Botima. Di hamu hula-hulanami, dison hupasahat hami tu hamu tudu-tudu ni sipanganon di pesta ni pahompumuna sian CMT. Siala naung manjalo pandidion na badia ibana marhite naposo ni Debata. Molo tung songon on pe na boi hupasahat hami, las ma rohamu. Songon hata ni situa-tua ma dohonon, huta Tano Bato, parasaran ni leang-leang, horas ma di hamu na manjalo, horas di hami na mangalean. Botima. Di hamu amanta raja dohot hamu inanta soripada, parmanganonta sistim prasmanan do. Di hamu hula-hulanami, ala laho marsipanganon ma hita, pinasahat ma tu raja i na mamilang tangiang mangan. Mauliate ma raja ni boru, ninna rohanami, ala hamu na parade sipanganon, sian hamu ma na mamilang tangiang. Di pangujungina annon hami ma, botima amangboru. Na denggan nangkok ni na uli rajanami, on pe pinasahat ma tu amanta parhalado mambahen tangiang laho marsipanganon hita. Botima. Amen. Punsu ni jabi-jabu, tu punsu ni simarlasuna. Songon i pe na tupa, sai Debata ma pasahat pasu-pasuna. Marjomuk ma hita laos marsipanganon. Di hamu amangborunami, andorang so tapungka mangkatai, nangkin nunga dipasahat hamu tudu-tudu ni sipanganon tu hami. Na manungkun ma hami tu hamu, tarsongon dia ma partording ni on, amangboru. Songon i ma jolo sungkun-sungkun tu hamu, botima, mauliate. Olo ma tutu rajanami, nunga tutu hupasahat hami tudu-tudu sipanganon i tu hamu. Ninna rohanami, asa raja i ma na mangaturhon. Botima rajanami, mauliate ma. Mauliate ma amangboru, ala diparsangapi hamu hami, jala tongtong do hami sangap dibahen hamu. Alai na ro do hami hu luatmuna on amangboru, asa didok rohanami, di luatmuna on ma ulaonta, ulaon hita, botima amangboru. Mauliate. Mauliate ma rajanami, andorang so diseat raut, molo ma diseat hata. Konsep ma sian hami, molo adong na hurang rajanami, na boi do hita marsipaunean, botima. Boha rajanami, nunga suman di roha ni raja i? Gabe jala horas, nga na uli i, ulahon hamu ma. Mauliate ma rajanami, dipatupa borunami pe hombar naung tahatai nangkin. Borunami, asa patupa hamu ma di pudi hombar naung dihatai nangkin. Molo hurang antus asa marpanungkun hamu, mauliate ma. Na uli rajanami, dihombasi hami pe. Ya, langsung. Di hamu amangborunami, mangkatai ma hita. Na uli rajanami. Asa serser inna mula ni tortor, sise mula ni hata. Gokhon sipaimaon, joujou siadopon. Dikokhon dohot joujoumuna tu hami hulahulamuna. Nunga marnatampak hami. Bangkona do i amangboru, molo so binoto be siseon ma antong. Ba siseon ma antong. Jadi manise ma hami nuaeng. Asa jolo ninangnang, asa ninungnung, jolo pinangan ninna asa sinungkun. Nunga bosur hita mangan indahan na las, sagat marlompan juhut dohot minum aek sitiotio. Dohononnami ma dia ma unokna, dia ma langkatna, dia ma na nidokna, dia ma hatana, tangkas ma dipaboa hamu. I ma tutu rajanami, taringot sipanganon na so sadia i, dohononnami dope godang sibutongbutong otik sipir ni tondi, tung songon on dope na boi tarpatupa hami, sai pamurnas ma i tu daging saudara tu bohi, sipasindak panaili ma i, sipaneang holiholi, jala sipadomu tahi. Di sungkunsungkun ni raja i, alusannami ma panggabean parhorasan do rajanami. Mauliate ma di Amanta Debata pardenggan basa i. Sigagabe do hape angkup na horas. Asi ma roha ni Amanta Debata, tumpak ma roha ni uhum, dipasaruhon ma tu hita sigabegabe sihorashoras. Asa dohononnami ma, bagot na marhalto ma niagatan di robean. Horas ma hami na mamanganhon. Tu gandana ma di hamu na manglehon. Antong amangboru, asa tangkas ma uju Purba, tangkas ujuan dasikna. Asa tangkas hita maduma, tangkas ma hita mamora. Tangkas ma paboa hamu asa adong sibegeon ni sipareon ni jala sipeopon ni roha. I ma tutu rajanami, taringot di sungkunsungkun ni raja i tangkas ma antong paboaon siangkup ni na uli na denggan i. Rajanami, ia anaknami i ma pahompu beremuna, na sogot nunga manjalo pandidion na badia sian bagas joro ni Tuhanta marhite naposona. Jala margoar ma ibana sahat maruli tua. Te, mansai las situtu antong rohanami ala gabe martohap ibana di harajaon ni Tuhanta Jesus Kristus. Di siala las ni rohanami, hupatupa hami ma antong songon pesta ni si sahat maruli tua on. Jala on ma dalannami mangido pasupasu sian Amanta Debata marhite tangiang dohot hata pasupasu sian hamu sude na mangkaholongi hami tarlumobi di anaknami on. Jadi na mangido tangiang ma hami tu sude hamu dongan tubu, dongan sahuta, boru, tarlumobi ma sian hulahula dohot tulangnami. Ba i do hape, antong, mauliate ma nipasahat ni tu Amanta Martua Debata, hami pe sian hulahula dohot tulang muna, hami pe dohot tulang, hulahula dohot tulangmuna, do antong marlas ni roha. Ai nunga gabe martohap hape pahompunami di harajaon ni Debata. Nuaeng pe nipasahat ma muse tu hamu amangboru, asa hamu ma na mangaturhon pangkataion. Di hita na mardongan tubu, na marhahamaranggi, dongan sahuta, boru berenami, tarlumobi di hulahula dohot tulangnami. Hira songon on ma partording ni pangkataion di ulaonta sadari on. Parjolo nipasahat ma tu hulahulanami, suang songon i tulangnami, nantulang dohot tulang rorobot. Asa hamu ma marsiaturan rajanami, anggo hami na mardongan tubu dohot boru bere, jala dongan sahutanami mangampu ma hami rajanami. Beha didok rohamuna rajanami? Songon i ma amangboru, ala nunga dipasahat hami hata gabe, hata pasu, partingkian on hupasahat hami ma tu hamu, botima. Mauliate ma rajanami di denggan ni pambahenanmuna tu hami, tarlumobi di anaknami i ma pahompumuna. Asa aek marjullak-jullak, marjullak-jullak sian batu tinaho tu tabu-tabu. Pasu gabe, pasu horas naung nipasahat tulang dohot hulahula, ampuonnami ma i martonga jabu. Andorang so diampu hami rajanami, naeng ro ma hami mandapothon raja i, pasahat pisopiso dohot pasituak na tonggi. Boha rajanami, nunga boi hami ro? Na uli amangboru, nunga mangarade hami. Songon i ma nang di hita, ala tingkina ma hita mangampu hata na uli, hata na denggan naung nipasahat ni hulahula dohot tulangta. Alai andorang mangampu hita tu hamu anggi niba suhut asa pasahat hamu pisopiso dohot pasituak ni na tonggi tu hulahula dohot tulangta. gomos jalang hamu hulahula dohot tulangta. Mauliate ma tu Amanta na martua Debata, na sai tong mangalehon ari na tiur di hita saluhutna, boi denggan ulaonta on mardalan sian na mamuhai sahat tu tingki on. Sude ma i holan sian asi dohot holong ni rohana, tarlumobi ma di anggi niba ama SMT dohot inang boru S. Di hamu saluhutna hahaangginami, dongan sahuta, tarlumobi hulahula dohot tulangnami. Mauliate ma nipasahat tu hamu di siala haradeon ni rohamu mangoloi gokhon jala dohot angka pambahenan na uli na denggan. Ndang tarbalos hami sude. Alai sai na dapotmuna do i sian Amanta Debata, asa songon hata ni situatua dohononnami, ndang ulos sibaganding di dolok ni pangiringan, horas ma di hita na marhahamaranggi marsipairingiringan. Tu hamu hulahula dohot tulangnami, mauliate di sude na uli na denggan naung pinasahatmuna i tu hami, tarlumobi tu anaknami si SMT, i ma pahompu beremuna. Dipasahat hamu dengke simudurudur, dengke sitiotio, dengke sahat dohot ulos siganjang rambu, i ma ulos parompa dohot angka ulos holong. Anggiat ma antong asi roha ni Tuhanta sahat ma tu hami, tarlumobi ma tu pahompu beremuna angka hata pasupasu marhite tangiangmuna i. Molo tung mardomu sirang pe hita annon sian bagas on, tangiangnami di hamu hulahula dohot tulangnami, sai didongani Tuhanta ma hamu sahat tu bagasmuna ganup marsadasada. Angka hata na uli, hata na denggan, pasu gabe pasu horas i, abing ma i antong di abingannami, tuat ma i di abaranami, jala hot ma i antong di simanjujungnami. Asa songon hata ni situatua ma dohonon, turtumi na duhur, tiomi na lote. Hata na uli, hata na denggan naung pinasahatmuna, sai unang ma muba, unang mose. Jadi di anggi niba ama ni SMT dohot inang boru S, sahat ma tu hamu pangampuon. Naung 17 jumangi 18, pasu gabe pasu horas naung pinasahatmu, huampu hami ma i antong martonga ni jabu. Turtu ma i na duhur, tio-tio i na lote. Hata na uli, hata na denggan na pinasahatmuna, sai unang ma muba, unang ma mose. Boti ma. Ia, mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma nang di hita saluhutna. Nunga tung tamba di angka parbinotoanta, asa boi ma nian lam marbungaran, lam marsaringar, lam tamba bisuk di hita mangulahon di adat ni istiadat na pinungka ni ompungta sijolojolo tubu di hita. Tarlumobi ma i di hita saluhutna pinompar ni ompungta Silahi Sabungan, siualu turpuk na marojahan tu Silahi Nabolak. Horas ma di hita. Horas. Horas. Horas.